Bini Biswajit de, Biswajit Koloi, bini Biswajit de, Biswajit Koloi. Bini boyos bwswk wngkha ba bo? Ha? Bwswk wngkha? Colgate se phalwi tongo age? Colgate se phalwi tongo age? Tipra Motha amoni koi din wngkha? Haramjada. Nwng da Ranjit Debbarma no hamya sanai? Tambai nailainai. Tambai nailainai. Phadi. Tipra Motha, Tipra Motha ni leader rok. Tamo discipline tongkha? Tamo discipline tongkha? O EM rok, CM rok. Dophani bagwi jokhon Greater Tipraland nawi se nwng tini oro vote nao hwnkhe, nwng tini oro percentage chanani kok ya, thoki chanani kok ya, tok masa 50 taka o 100 taka voucher sinani kok ya, wak masa 3000 taka aro 6000 voucher sinani kok ya. O kok sapani tini Suron Debbarma no. Ei, botol por ma thangla. Tipra Motha no, raja no ha karnai se Ranjit Debbarma, Suron Debbarma se. Bo jaga, tabo phano ta khainai. Son khonani simi, Potto jora, Bubagra no, yakung yapha tola chamri himrwkha, sabo himrwkha. Ranjit Debbarma, Suron Debbarma ni dol jotto sara Tripura ni chwng bohok tongo, chwng twi himwi twibo. O leader rok masa kwrwi. Aphuru Komol Koloi tamo tongmani. Kuso kubui chai tongo, abo kubui de kubui ya sala. Kubui de kubui ya. Abo bastob le na. Amoni bagwi no kubui kok sanani no kirinani kok ya, ang thogwi sanani kok ya, hai se. Tini oro sok paimani, o dunia o sok paimani karon tamo? Kubui kahini no sanani bagwi tini o jaga ma phaio. Ang oro MDC, EM sanani bagwi phaimani ya kintu. Kintu nukjakha Tipra Mothani, ang sub zonal chairman, Tipra Mothani kunu discipline kwrwi kha. Discipline kwrwi. Sub zonal chairman khoroksa sokomani hwnkhe kaisa show cause kagoj phano rwna nango. Kagoj klepsa yawi joba busti babe asol bai sub zonal o. Nukhuna le tongkha hwnkhe, sub zonal chairman jodi tongkha hwnkhe, chwng neta rok o phung lekha, jonogon se masa sinai khe Suron Debbarma lathi rohor sinai le. Ha? Borok jate, borok jate je swrwngkha. O swrwngmano chwng yaphari yakho. Silai se chwng India government ni thani yaphari phano, o swrwngmano chwng yakarwi yakho. Chwng silai bo nangya hai se. Aboni bagwi takhuk bukhukrok ang tini o twinani o media ni bisingtwi ang o kok sana naio. Tini seja lainani kok ya. Seja lainani jodi hamya na laina thangkha khe, porchang lainai. Aboni bagwi nakar sandi, o mai kok kai sali ang nei, kaham khe uansugwi bwskango phai tongo norokni bagwi. Soka bwskango bwskango phainai area o. Tai se MDC, EM, CM chanani bagwi. Ha? Kaisa kaisa leader, o kok sanani kwlaio, juta se bai kai maya. Tipra Mothani program khainani thani gari bhara rwi maya, EM manma logi logi no, CM manma logi logi no. Tin tala building, dui tala building, kaisa kanoni building tangnani bagwi chini singde tako. O kok samani bagwi no, tini tamo ni hin, tamo Tipra Mothani leader rok kungnai bagwi borok aro soba khai hinwi nai. Kintu ko Tipra Motha hamya ya. Motha hamya ya, Motha kaham. Borok se hamya. O borok leader hamya ni karone se tini bibranto nanglaio takhuk tai bukhukrok. Aboni bagwi chwng sininani nangkha hai se. Takhuk, nini bohok thaisani bagwi chwng nono neta tongya. Desh shanti sompoti mwthangwi tongnani bagwi chwng nono leader tongo. Khoroksa leader tamo wngna nang chwng sio. Chwng niji leader wngwi phaijak, chwng niji chalogwi phaijak hai se. 20 bosoro leader ni upojog kwbang phaikha chwng.